Bonswar e byenveni avek nou pour en lot Economic Watch pour sa mwan, landrwa kot nou adres plizyer size ki relye avek nou lekonomi. Konman premye size ozordi, nou pou adres bidze pei. Minister Finans pou byento prezant dezyenm revi finansyel pour bidze sa lannen devan Lasanble Nasyonal, avan ki met bann dernyen eleman avek bidze 2022. En prosesis ki ganny fer toulezan avek bi pour evalye sitiyasyon ekonomik pei e vwar en pti pe parkour ekonomik ki pei pe pran. Minister Finans in dir ki lendikasyon i montre ki bann desizyon ki'n pran ziska prezan i bann bon desizyon, menm si i ankor annan bokou pour akonpli. E sekter ki pe montre plis promes se tourizm. Minister Finans pe travay lo son dezyenm revi ekonomik ki pou ganny prezante byento avek Lasanble Nasyonal. Sa i en prosesis ki ganny fer pour evalye sitiyasyon ekonomik pei e vwar ki trazektwar i lo la. Pandan en lannen, i annan trwa revi ki ganny fer e Minister Finans in dir ki tou lendikasyon i montre en outlook pozitiv konpare avek premye lanmwatye lannen 2020. Sa bann revi i ganny fer an partenarya avek lezot lenstitisyon e lazans parey Labank Santral, Komisyon Reveni e Biro Nasyonal Statistics. E sekter ki pe montre plis siny loptimizm ziska prezan se tourizm. Devlopman resan dan sa sekter in nesesit ki krwasans ekonomik reel, or real GDP growth, i ganny revize pozitivman par de trwa pwen poursantaz, par lao sa 2.08% ki ti ganny prozekte inisyalman pour bidze. Konmansman lannen, ler nou ti pe fer bidze, nou ti opte pour nou et tre pridan e konservatif, an vi ki sa nivo risk ekonomik i reste eleve e i annan bokou lensertitid domestik e eksteryer. Me malgre sa, lendikasyon ekonomik an se zour la, pour premye lanmwatye lannen, i tre pozitiv dan sekter tourizm e i sizer ki krwasans pou pli o ki nou ti ekspekte. Lezot sekter ki pe montre lezot siny pozitiv se prodiksyon tandanbwat e sekter lenformasyon e kominikasyon ki toulede i form parti 20% prodwi domestik brit oubyen GDP. Now, you sound very optimistic, e i donn nou bokou lespwar. Me parey nou'n vwar dan lepase, nou'n konstate, parler letan you are over optimistic, ou annan sa lespwar ekstra, zis en divan i pase, i baskil ou e ou vwar ou lo ou zenou anouvo. Kwa ki kapab baskil zot? You know, premyerman, nou pli optimistik. Selman nou pa 100% optimistik. I mean, ler nou get nimero e sa krwasans dan viziter, i sizer en pli o nivo revizyon ekonomik, be nou, nou pe touzour gard en eleman konservatif. E anfet, nou prepar de trwa bann senaryo. E nou senaryo ki nou pran i toultan enn ki en pe pli konservatif ki konmsi the reality. Me selman, bon kestyon se kwa ki kapab derail us from this path. E anfet, sitiyasyon COVID globalman, avek domestikman, byensir nou rely bokou lo viziter. Si sitiyasyon i deteryore dan nou bann pei marse, pou napa viziter or pou annan ralantisman dan sa krwasans viziter ki pe vizit pei, e sa, therefore, i pou create en ralantisman dan nou prop aktivite ekonomik, akoz i annan bokou aktivite ekonomik ki relye or ki ganny siporte par sekter tourizm, e therefore sa ki pou anmenn sa downward trend lo nou economic growth. Zot pe travay lo bidze, byensir, e letan mon marye sa loptimizm, malgre ou dir mwan i pa 100%, avek forecast ki zot in met devan e bidze ki zot pe travay lo la, an grosso modo, mon konnen i ankor tro boner pour dir la, eski ou pe dir mwan ki, ankor mon servi sa mo optimism, ki mon annan loptimizm pour bidze 2022, lannen ki vini, ki i pa pou en bidze osi sere parey nou'n vwar dan sa bidze prezan la? Well, pa vreman. Nou sitiasyon ekonomik i reste delika. E sa trou ki 2020 in anmennen dan nou rezerv fiskal, sa nou'n sorti lo nou larout or trazektwar rediksyon det, ek nou det ki'n increase rapidman. E i vedir ki bann lannen ki pe vini, bidze pou bezwen tre, tre sere, tre kontrole pour nou sorti dan sa problenm ki nou ladan an term det, an term depans. E nou bezwen imazinen, menm si sa lannen i annan en pe plis optimizm, nou labaz ki nou sorti lo la i reste ba. 2019 nou ti bokou pli o, bokou, bokou pli o. So, 2020, nou ti fer apepre en 13% negative growth dan lekonomi. E nou, nou pe travay lo sa labaz 13% nou. Nou pankor, menm si nou pe sorti en pe pli vit from sa 13, nou pankor sorti net lo la. Pou pran nou de trwa lannen pour nou kapab recover sa bann pert ekonomik ki nou'n fer dan 2020. E sa bann depans extra ki nou'n bezwen fer 2020, i pou still bezwen ganny peye. So, i vedir ki nou lespas fiskal dan prosen bidze 5 an, i pa bokou. So, sa loptimizm dan sitiasyon ekonomik i bon, e i vedir ki nou on the right track, me selman, an se ki konsern fiskal, sitiasyon fiskal, i still reste difisil. Nou prosen size ozordi i anmenn nou kot Komisyon Reveni Sesel. Sa komisyon in lans en progranm ki donn biznes e dimoun endividyel ki fer biznes en amnesty lo bann det ki zot annan avek sa komisyon. SRC in dir ki sa amnesty in fini konmanse depi le 1 Zilyet sa lannen e i pou ale ziska le 31 Desanm. Seychelles Revenue Commission, oubyen SRC, in lans en progranm ki donn tou dimoun e biznes en amnesty lo lentere e penalti ki zot annan avek sa komisyon. Sa amnesty in konmanse depi le 1 Zilyet e pou ale ziska le 31 Desanm. Sa amnesty i anmenn soulazman pour pey sa, pour sa lentere ek sa penalti. OK. I pa en amnesty pour pa pey ou taks primer. Savedir, si ou en dimoun ki dwa nou business tax, ou bezwen peye sa business tax, me sa amnesty program i donn ou waiver lo bann penalti ki aplikab. E zis penalti. Zis penalti e lentere. Parey nou'n dir, sa amnesty i pour en peryod 6 mwan selman. Sak taxpayer ki an aryeraz i kapab, pandan sa peryod, lodge son bann return, fer son deklarasyon oubyen pey son det. I baze lo trwa timeline. Dabor, avan le 1 Out, ou pou ganny waive 75% e penalty 100%. Si ou fer sa ant le 1 Septanm ziska le 31 Oktob, ou pou ganny waive 50% lo ou lentere e 100% lo ou penalty. E depi le 1 Novanm ziska le 31 Desanm, son waiver i 25% e penalty 100%. I aplik pour okenn taxpayer, whether ou en endividi, parey ou'n dir, whether ou en lakonpannyen, e no matter konbyen det ou annan, ou konbyen penalti oubyen konbyen lentere ou annan lo nou liv, sa amnesty i aplik, par egzanp, pour det business tax, i pour lannen 2019 e bann lannen oparavan. I pa aplike pour lannen 2020, parski lannen 2020 nou ankor pe still swiv nou lodgement program. Menm si bann biznes zot menm, bann taxpayers, zot in annan ziska le 31 Mars pour zot lodge zot bann return. Nou annan sa ki nou apel lodgement program avek bann tax agent, kot zot ale ziska le 31 Oktob, nou annan diferan faz. So, lefe ki sa progranm pour 2020 i ankor aplikab, sa amnesty i pa aplike pour business tax 2020. So, okenn business tax ki ou dwa 2019 an alan, sa amnesty i aplik pour li. I aplik pour okenn det oubyen return ki pour VAT, personal income tax, tourism marketing tax, CSR, menm si in repeal akoz bann lannen oparavan zot sipoze pe peye, e petet withholding tax as well. Sa bann zot i aplike pour lannen 2020 akoz zot monthly. Most of them. E withholding tax i sak fwa ki ou annan en peyman, i annan, bann lalwa i annan son timeline pour fer. So, i osi aplike pour okenn taxpayer ki petet pa'n fer son deklarasyon konplet. Par egzanp, letan nou ti annan progranm FA4JR, mon krwar nou tou nou'n antann kot bann dimoun pa'n zanmen fer zot deklarasyon. E la zot in bezwen vin devan akoz pour zot kapab ganny sa lasistans. Now, what makes you so confident that the evaders, kwa ki fer zot annan konfyans ki bann ki pa'n pey zot tax dan lepase pou vin devan sa fwa si pour settle zot record e konmans on a clean slate? SRC ti deza fer en progranm amnesty an 2015, me selman sa i ti selman penalty. Ti annan dimoun ti vin devan parski nou ti annan apepre 94, mon krwar, taxpayer ki ti vin devan e nou ti kapab kolekte 21 milyon roupi, if I'm not mistaken. Me petet lefe ki set fwa si nou'n enkli lentere, e lentere i enn ki basically kapab fer debt vin quite high akoz lafason ki ganny kalkile, i baze lo the quarterly prime lending rate ki ganny set up by Central Bank, plus 3%. So, in arive ziska 15% actually. So it can be byen o, sirtou si en dimoun i pa'n deklar son income, e ler by the time nou kalkil, sirtou si nou pe go back pour nou odite, so lentere avek primary tax i kapab vin egal. It can be quite a bit, a lot of money. So, epi depi Septanm lannen pase, actually, nou'n fer en kantite travay pour ankouraz compliance. So, mon krwar ou'n tann nou koz lo la pandan Bidze. E menm bann kriter ki nou annan anba FA4JR, i osi in ede pour fer bokou dimoun pran zot responsabilite en pti pe pli serye. So, nou santi pour dir i annan en lentere from bann taxpayers, I mean, pour zot, si ou le, esey vin clear zot, mon pa pe dir pour dir i annan ki, well, ki napa, bann ki, si ou le, pa enterese pour pey tax, nou still annan. But lamazorite bann taxpayers ki nou get in touch with, zot in vin devan. Eski SRC zisteman i konn zot, bann ki an aryeraz avek? Nou record, wi. Mon pa kapab dir nou konn zot one on one, me selman record definitivman. Si petet nou koz en pti gin lo bann figures. Nou annan, par egzanp, pour nou lodgement sa lannen, so bann return 2020 ziska le 31 Mars, nou annan an plis 1274 taxpayers ki'n vin devan pour lodge return. E sa, konpare avek lannen pase, 2020, e sa in anmenn nou 1552 return an plis, ki pour nou, it's quite an achievement. Lanfaz osi ki nou'n mete default assessment. So, sa i pour lodge return volonterman. In osi anmenn nou 3142 return from bann taxpayers ki vin fer zot deklarasyon. Me unfortunately, nou still annan bann ki pa'n reponn, akoz nou'n anvoy en kantite let. So, nou annan 160 ka ki nou'n fini idantifye e earmark pour nou fer audit for default assessment. So, tou sa bann mezir i, si ou le, bann mezir compliance, e tax amnesty i nou dernyen mezir, unfortunately, parski nou progranm i 2020 ziska 2022 anba nou stratezi, e i dernyen dan sa progranm, apard the write-off, ki li konpletman diferan, e i aplik selman pour en serten kategori dimoun spesifik, so pa pour all taxpayers. Bann ki dwa SRC e ki pa vin devan avan le 31 Desanm la, lalwa pou aplike. Lalwa i fer plizyer provizyon pour konfiske propriyete e anmenn dimoun ankour sa ki annan aryeraz, pour nonm enn de. SRC pe osi ranforsi son partenarya avek bann lezot lazans parey Seychelles Licensing Authority, Fon Pansyon Sesel e Biro Rezistrar pour bann lakonpannyen, parmi lezot. En bon pe sa bann det dan nou liv i bann odit ki nou'n fer, petet bann lannen 2016, 2018, SRC ti'n fer en progranm ansanm avek Minister Finans pour regarde ki mannyer nou kapab kolekte plis. So, ti annan seleksyon biznes, mon krwar en swasantenn, 2018, 2016 osi, menm kantite. E se en pe sa bann det ki ankor dan nou liv. So, bann taxpayers i peye, pey by installment. Me selman nou osi annan bann ki anba prosekisyon. So, as at Avril, nou annan nou 1.06 bilyon roupi ki outstanding. So, this, parey mon dir ou ladan, about 40% i reprezant penalti. Nou annan bann ki anba prosekisyon, nou annan apepre 304 milyon ki anba prosekisyon. Nou annan bann case ki kot tribinal, nou annan bann ki anba obzeksyon. So, finalman, dan sa 1 bilyon, nou kapab kolekte 375 milyon roupi. Letan nou koz lo lekonomi pei, en size ki preokip nou tou, se kou pri lavi. Dapre statistik ki'n sorti mwan pase, in annan en logmantasyon 19% dan bann pri komodite e 10.5% pour bann ki pa manze. Dapre prediksyon Labank Santral, pri karbiran e pri manze i ekspekte monte ankor avek sitiasyon ekonomik ki an se moman pa stab. Ler nou regard pri komodite li menm, an vi ki Sesel, nou en pei ki depann lo lemonn pour sa ki nou konsonmen e bann keksoz ki nou servi pour envestir, prozeksyon Zen i montre ki pri karbiran ek pri manze, toulede i kapab monte dan kour term. Enn, se demann pour sa de komodite, an vi ki lekonomi mondyal pe refer son lekor, so demann pour sa de komodite i ogmante. Parey nou konnen, demann pour karbiran i afekte transportasyon, i afekte prodiksyon elektrisite, e si bann lizin i pe reouver pour zot fer prodiksyon, vedir prodiksyon elektrisite dan bann diferan pei i bezwen monte, e lenportasyon sa komodite pour bann pei ki napa sa komodite i en komodite enportan. E manze li, in ganny afekte, wi, lo kote demann, akoz dimoun pe deplase, nou konnen pour dir bann restoran, bann lotel pe konmans reouver pti a pti, so demann pour sa komodite i ogmante. Me en lot keksoz ki pe afekte pri manze, se bann enteripsyon ki pe annan dan prodiksyon li menm, akoz parey zot konnen, avek pandemi ki ankor la, i annan serten landrwa ki ganny afekte, zot travayer, me osi bann laliny bato pe war zot pe pran plis letan lo lanmer, akoz i annan bann enteripsyon pour zot deplase, e osi i annan bann pei ki, an vi ki prodiksyon pa ankor ariv lo sa nivo avan pandemi, i annan pei ki pe koup leksportasyon serten komodite, akoz zot bezwen sa komodite dan zot pei avan tou, vi ki demann pe ogmante, avan ki zot kapab ouver laport pour zot eksport dan lemonn. Parey leka dan nou bann Economic Watch presedan, nou annan envite ki zwenn nou lo plato pour nou koz lo en size an relasyon avek nou lekonomi. Ozordi nou pou al dan domenn lapes. En biznesmenn ki zwenn nou dan progranm i enn ki ti konmans avek nanryen, me senpleman zis son pasyon pour lapes. Ler nou koz lapes, banbara, bycatch, non ki vin dan latet se James Lesperance. Se li anefe ki avek nou lo plato ozordi, kot nou pou ganny sans pour nou koz lo son parkour depi ler ki i ti konmanse ziska ozordi. En dimoun ki pe envestir bokou dan lekonomi ble, ki en keksoz ki pa etranz pour li. Alor, bonswar Msye Lesperance, e mersi pour avek nou tanto. Bonswar Nathalie. Konman ou sa va? Mon byen, Nathalie. OK. Alor, parey mon pe dir, ou en dimoun ki annan pasyon pour lapes, en dimoun ki in konmans ek nanryen, me senpleman zis sa lanvi pour eksplor lanmer dan son totalite, si mon kapab dekrir li koumsa. Annou koz en pti pe lo konmansman. Kote tou ti konmanse pour ou? Wi, mon en abitan Mont Buxton. Mon'n grandi Mont Buxton, mon'n ne Mont Buxton. E konmansman lekol, mon paran i anvoy ou lekol, ki mon al lekol, i pa dan mon faver. E ler mon'n ariv 12 an, ki mon'n war ki mon divert dan delo sale. Mon konmans frekant lasose. E la mon konmans war bann dimoun lasose. Mon konmans al fer bann pti lapes ek zot. E lapes, ler mon vin ek pwason, mon monte, mon ganny bouyon pour mon fanmir. Akoz kot mon fanmir, ki mannyer nou ti pe viv, mon papa pa ti pe travay, manman pa ti pe travay. E ti annan nou wit nou kot lakaz. E enn mon ser ti pe travay, be selman, e mon war ki mon bezwen focus, manman, focus, fer sa zafer lapes ki pou enportan pour mon paran demen. E mon'n focus dan lapes. Epi mon war mwan, ler mon'n ganny 13 an, 13 an, 14 an, mwan, msye Lil Denis, ki apel Pierre Boucard, ki anmenn mwan ek li Lil Denis, mon'n konmans al Lil Denis. Laba osi tou mon'n fer en pti pe lapes, dan tou, lagrikiltir, lapes. Epi mon'n war mwan tournen, vin back to Mahé, laba Mahé, laba ler mon'n marye, mon'n al Beau Vallon, lo lans, la mon'n konmans fer windsurfing avek mon dalon, mon monte windsurfing touris, fer water ski lo lans, en pti pe, parey dimoun i dir ou beach boy, be en pti pe koumsa, e al isi, al laba. Epi fini, mon zwenn enn de bann dimoun ki vreman in ed mwan, enn de bann bon dalon, parey dalon parey Lambert, ti annan Lapernwa, Fer Etienne, Msye Etienne, Msye Roucou, Cyril Roucou, kontrakter. Bann dimoun ki'n pous mwan bokou, sa trwa dimoun in pous mwan bokou. E mon'n bouze, mon'n ekout zot en kantite. E mon konmans al ankor dan lapes avek Msye Etienne, ti annan bato lapes, nou'n konmans fer charter ansanm. E nou la ansanm, nou la, ziska ler mon war mwan al lo bato. Savedir, letan mon pe ekout ou, ou konmans parey nenport ki an term, zis pe pran li konman en pasyon, konman en pastan. Apre ou war ou pe konmans frekant bokou pli lwen ki sa, ou konmans al en kou, konmans viz pli lwen ki Sesel, bato ton ti, a en moman donnen, enn ou parkour dan lapes. Wi, bato ton i ti enn ki mon'n ganny sitan leksperyans, ki ler mon ti pe fer windsurfing, ki mon war i napa life dan sport, mon ti pe fer met rekord Mahé Praslin, e mon ti vreman en sanpyon pour Sesel, pour Mahé Praslin. Mon'n kas rekord en Sid Afriken, Seselwa, ki ti fer rekord sa rafal 1 erdtan edmi, mon ti fer en rekord 1 erdtan 15 minit, sa rafal dan lannen 89, 90. E mon'n prefere al lo bato ton, ki mon kapab ganny plis rannman. La ki mon lo bato ton, ki mon war ki nou pe zet pwason abor, ki nou zet en kantite pwason, ki mon dir en zour mon pou fer sa biznes, en zour mon fer sa biznes marse. Ler mon'n tourn Mahé, mon'n tourn back, aret lo bato ton, mon'n tourn back, mon ale focus pli devan ankor. Mon'n al lo zil, Providence, mon'n al fer salezon lo zil, mon'n al fer tou keksoz lanmer. Sa letan ti annan zis ou tousel lo... Mon tousel, mon tousel. Mon ti pran 20 peser Seselwa. Non, lo bato ton ti annan zis ou Seselwa? Ti annan de nou Seselwa. A, ti annan de zot. Ti annan de nou Seselwa, ti annan de nou, enn ti apel Adolphe Tirant. OK. Adolphe Tirant ti en bokser, li osi ti en bon bokser. E li osi deside ki i fer sa larout bato. E ti la avek li, wi, la avek li, epi li'n sote, mon kontinyen ankor, akoz i pa ti fasil sa louvraz, en louvraz tough, en louvraz fodre ou annan pasyans, e fodre ou pa bwar, e mon pa dimoun ki ti bwar, ki ti fimen, e ki zanmen mon'n fer sa labitid bwar, fimen, fim bann lot keksoz, servi bann lot keksoz ki fer ou feel bad. E sanmenm sa ki bann Espanyol ti kontan mwan kantite. E trwa kar dimoun osi Sesel ki ti byen ek mwan, ti kontan mwan lo sa size, akoz zafer bwar, fimen, respe dimoun, mon dir koumsa, sa mon ti annan avek mwan. E letan mon pe regarde, ou'n fer bato ton, apre ou'n desann Sesel, la ou dezir pour explore lapes in kontinyen, mon vwar ou, ou'n fer tou form, kalite form lapes. Si ou kapab koz ek nou en pti pe prezan, ki mannyer ou'n explore sa pasyon apre sa leksperyans avek bato ton ki ou'n gannyen? Ler mon ti marye, mon ti anvi al plis lo lapes, mon ti demann gouvernman, war Prezidan, Rafal Prezidan Albert René, mon ti dir li si mon kapab pran Zil Providence, Zil Providence Island pour mon fer en proze lapes laba. Epi mon fer proze lapes laba, epi mon fini, mon al Hong Kong. Mon ti anvi war mannyer fer live fish, farm pwason. E mon reste 3 mwan dan en basen Hong Kong pour montre ki mannyer mon kapab farming vyey, lapes li ki li vivan, export li vivan. E ler mon tournen, mon war ankor bann dimoun, mon war ankor Prezidan Albert René. E i ti dir mwan, OK, i fer laranzman pour mon al Farquhar voyaz. Laba mon ti set bann plan pour mont bann basen laba Farquhar. E nou premye mwan, nou ti anmas nou 29 tonn an vyey masata, vyey kwason, diferan kalite vyey. Epi in ariv en issue IDC, antre nou, en issue ki i pa'n kontan, ki mon ti sorti Farquhar, mon ti retourn back Providence, mon ti kontinyen mon salezon, epi mon ti les sa proze ek IDC. avek sa bann dimoun laba. E zisteman, ozordi nou pe tann koz bokou lo sa live fishing, sa letan ki ou pe koz live fishing, ti en pti pe ankor nouvo, etranz pour nou. E ti annan lavi, ti annan rannman, e ti annan prospek ladan, sa kalite form lapes. Anyway, sa proze, mwan ki vin ek sa proze Sesel, sa rafal, dan lannen 1992, 93. Mwan ki vin ek sa proze Mahé. E sa proze, i annan lavi la proze akoz Hong Kong dimoun, zot kontan manz pwason vivan. Anyway, sa proze ki zot pe fer la konmela, i en proze live fish pour farming bann pwason, fer li vin gro. Pour mwan, mon pa war en bon keksoz. Akoz pour Sesel, ou lapes li vivan, ou kit li vivan, la ou grandi li, fer li vin pli gro. Ou pa konmans li avek en pti baba pwason pour fer li vin gro. Akoz son bann manze i pou detri ou lanvironnman. Son bann manze i sali ou bann koray. Konmsi ou pou donn li manze pour 3 an, 4 an, 5 an. E plito en dimoun, parey nou ti fer Farquhar, nou ti lapes li ase gro, e nou ti kit li pour 1, 2, 3 mwan, pour li kapab manage son lekor dan en delo 2 met oter, 3 met oter, akoz normalman i viv dan 40 met, 50 met oter, dan presyon. E bezwen fer li abitye viv dan bann delo 2 met, 3 met oter. Epi nou ti eksport li vivan dan en bato ki annan 3 met, 3 met oter. Epi vivan, i ariv 100% vivan. E la, bann la i vann Hong Kong. Alor, ki diferans avek lafason ki nou pe fer an se moman ek sa enn ki ou ti pe... Lafason ki nou pe fer an se moman, nou bezwen annan en nursery ater. Wi. Bezwen abitye li ater. Se parey ler ou annan en zoo. Ou grandi en lyon dan en pti zoo, dan en zoo, ler ou larg li dan fore, i pou kapab manage son lekor. Ou konpran? A, OK. E i pou en pe bet, i pou en pe bet, en. E nou, nou grandi li parey i abitye viv. Ou grandi dan delo sale, ou lapes li dan son fonder, ou grandi li dan son fonder menm, zis pour kit li sa presyon en pti pe pli sek, pli lo soz. E ler i ariv Hong Kong, i kapab reste plis letan ankor, i pa pou okenn andikape, akoz i kapab andikape, i kapab ganny maladi, ou konnen, parey imen, i kapab ganny lafyev, i kapab ganny latou, i osi tou i ganny bann maladi koumsa, pwason. E live fishing la, an se moman kote ou ete ek sa ou? Live fishing, mon pa tro, mon kit en pti pe distans akoz mon war i kout en ta larzan pour gouvernman. Anyway, in konmanse avek gouvernman avan, e mon krwar sa nouvo minis, ek sa nouvo direkter SFA, zot pe get byen osi ladan, zot pe servi zot leksperyans, zot keksoz, zot lot fason ki zot war ki kekfwa zot a cut bann cost. Mon krwar zot pou cut bann cost akoz i kout gouvernman ta larzan. Kanmenm, European Union pe zwe en rol ladan, be selman mon pa war i pou al lwen, en, akoz nou lanmer, mwan nou ete vann sid ek vann nor, i annan de kalite sezon lanmer, gomon, epi nou napa en area parey deor zot fer Hong Kong. I annan en bay, i annan en vale. Lanmer i trankil anndan, i kalmi, parey en swimming pool, parey en lak. La ou kapab grandi li kalmi avek lak. Be isi i annan sa kouran vann sid ki desann dan Marine Park, epi i annan kouran vann nor ki fer mont airport, ki mon war i pou kout bokou larzan. E sa pwason i pa pou evidan, i pa pou evidan pour aste li osi. OK. E zisteman, en lot form lapes ki nou envite ozordi i konsantre en pe lo la, se bycatch. Nou tann koz lo la. Kwa sa bycatch, Msye Esperance? Anyway, parey mon'n dir, ler mon ti lo bato ton, mon'n lo bato ton tou sa letan, mon'n war ki bycatch ki parey dorad, kingfish, reken, galate, marlin, sailfish. Sa ki Seselwa, nou Seselwa nou dir sa bycatch. Normalman, i pwason, i parey ton, i parey nenport kwa. Zis akoz bato ton i bezwen sa ton pour kouver son bann cost. San sa bann ton, i pa kapab kouver son cost fuel, akoz i en ta depans pour li, en gro depans. Si i pe war li anmenn li 30 a 40% bycatch, i pou perdi. Selman i kapab anmenn li en 10% bycatch, mon krwar i pou oke, son cost pou oke. Me selman ler mon ti lo la, zot ti zet 100%, ti pe zet dan delo, zot ti pe zete. Epi ler zot pe vin ater osi avek en pti pe, zot ti war zot bezwen peye pour tire pour al zet ankor. E la menm la ki war mon'n antre dan sa biznes, 7 an, 8 an pase, mon'n kree sa biznes, mon'n antre dan biznes ki mon konpran swa ki i annan lavi, e mon'n koz ek SFA, SFA in pous, pous bann la, pour anmenn plis bycatch ater. Epi bycatch ti en pti pe dezord osi, bann doker ti pe anmenn bycatch dan lavil partou, Parey bazar partou, Anklèv partou, ater, dan rigol partou, zot pa fini vann, dan bann distrik partou ti annan. Nou'n met lord avek. Nou'n vini, nou'n met en lord. Nou'n dir bann la pa bezwen aste bycatch. Nou'n aste tou zot bycatch. Me ki ou fer avek sa bycatch la? OK, la i annan de kalite bycatch. I annan bycatch disel, i annan bycatch frozen. I annan bann bon bycatch parey kingfish, dorad, marlin. Bann la i tir zot trip, zot met dan en cold store separe avek dan brine. Sa bann ki vin dan brine parey bonit, galate, sa i pli bon marse ki li dan brine. Ler i ariv kot nou lizin, nou servi dorad bokou pour nou fer file dorad. Bon pe takeaway i demann nou pour zot fer fish and chip. Selman i good fish, i dan cold store frozen, i fresh. E la ki nou fer file avek, nou vann bann takeaway, bann kingfish. E nou marlin, nou servi pour nou fer nou smoke fish. E nou servi li apepre, nou servi apepre en 3 a 5 tonn marlin tou le mwan. E la i napa bokou touris, nou servi en pti pe mwens, me selman ler i annan touris, nou vann ek tou lotel partou, nou kapab servi nou anler 6, 7 tonn marlin par mwan, ki nou fer nou smoke fish, nou supply partou. E ou pou dir alors ki i annan demann pour sa bann bycatch, sa bann prodwi valer azoute, si mon kapab dekrir li koumsa, ki zot fer? I annan demann pour valer azoute, i annan demann. Zis nou problenm la, lespas lannen prosenn, lannen, avek sa gouvernman avan, negosyasyon avek IOTC, avek European Union, ti en pti pe mal negosye. So, akoz kontra in fini sinyen. Ler en nouvo dimoun i vin dan lakaz, ou bezwen refer ou lakaz. E ou bezwen refer lakaz, ek sa nouvo gouvernman, i pe eseye, i pe esey rearanze, ki mannyer nou kapab ganny plis bycatch, akoz pour le moman nou pa pe ganny ase pour nou, pour de lizin. La i annan de lizin, ki mon de lizin, e mon tande i annan plis dimoun ki antre dan biznes. Me selman pour le moman, de lizin, i pa posib pour nou kapab focus lo la. Nou bezwen focus for lo lot kalite biznes, ou konpran? La mon pe al dan Dubai, mon pe al Maurice, mon pe al fer bann keksoz pli valer, plis masin, plis lekipman, pour nou kapab vann bann prodwi Dubai avek Maurice. E etan ki ou pe montre nou ki i annan, ou pe dir nou la ki i annan bokou dimoun ki annan lentere pour antre ladan, eski ou pou dir alors ki i annan lavenir, zot pou kapab sustain, letan ou pe get ou leksperyans pour ou? Se avek negosye, avek IOTC ouswa avek European Union, ki sa bann bato i fors zot anmenn bycatch ater. E nou konnen i annan apepre 10% bycatch, akoz par lannen Sesel, bato ton i landing Sesel 240 000 tonn ton. Ler ou times li by percentage, by 10%, ou a ganny ou 24 000 tonn bycatch. Akoz percentage bycatch i 10% minimum. Normalman, si ou fer li lo 20%, i pou tonm ou 40 000. Me pour le moman, nou, as nou lizin, a lot lizin, nou manage 6 000 tonn bycatch. E zis pour kouver nou bann cost, nou loan, nou bann travayer, e nou travayer, i kout nou apepre 1 milyon roupi par mwan. Travay pa travay, ou bezwen pey tou bann cost, pey ou tax, pey isi, pey laba. E pour le moman, nou pe ganny mwens ki 6 000 tonn depi lannen pase ziska now. La nou pe travay, wi ou non, be selman nou ankor pe sil lager. Next week, mon pe al Lespanny, kot bann bato, mon pe al Lafrans, partou, pour mon al negosye ek bann la, pour mon al koz ek zot ankor, al demann zot ki nou pou fer pour nou kapab ganny bycatch. Sinon, nou fermen, ouswa nou kit nou ouver, akoz i napa ase, i napa ase. Bann la i zet pwason. Tou bato pe zet pwason. Pe zet tou pwason bato. En pti mo avan nou bouz lo lezot pwen, nou konnen ki ou ti osi fer banbara, lapes banbara, en pti pe lo sa stok. Eski soutenabilite nou stok banbara an se moman? Ki ou lopinyon lo la? E mon lopinyon, konmansman Barbara, mwan, mon dimoun ki ti konmans Barbara en bon pe letan pase, ki mon'n fer li lo zil, e mon premye trial ti Singapour. Epi mon'n vini, mon'n al fer li Providence, dan en pti container. Mon pa ti ankor ganny later, mon pa ankor zanmen ganny later Providence. Ziska ler mon ti aste later ek en dimoun, mon fer sa biznes bouze. E avan ti annan Barbara ti vreman gro, Barbara ti gro, vreman gro. E i annan Barbara, e nou lanmer i gro, i vast nou lanmer. Parey sa kota ki zot pe mete, sa kota i 95 poursan i oke sa kota, e pour kontrol sa stok, e ou met, parey i annan 25 bato, ou donn, sepa, mwan mon dir, donn 25 bato pour en kota, en sel kota, e bann ki pa pe lapes, bann ki pe kota bato pe asize, bann ki dan dlo, bann ki pa le ale, donn bann dimoun ki serye. Ler zot kota i fini, ou pran kota avek lot, ou donn lot, ziska ler sa 8 mwan, sa 9 mwan, ou kota, ou stop, e bann la i a fini manz zot kota. Akoz i annan kota ki pou reste la pour sa lannen, akoz plizyer bato pa'n ale. En bon pe bato pa'n ale, pa'n al fer zot kota. Pa'n al fer zot kota. I annan bann ki'n fer zot kota, fini dan 3 mwan, dan 4 mwan, akoz zot anvi travay. I annan bann dimoun i anvi travay. E zot serye, zot serye. Ou nepli fer Barbara la? Wi, mon fer Barbara, mon fer Barbara, nou fer Barbara, mon annan license Barbara, mon annan tou mon keksoz, e mon pe busy dan la, mon met en lot dimoun ki pe take care avek sa lot lizin. Selman an menm tan, nou tou le mwan nou fer en meeting, nou diskit lo la, ki pe arive, mon follow, yes, mon follow tou dimoun. E tou meeting mon ale, mon koz ek bann plonzer, bon, vwala, toulezour, e mon koz ek bann plonzer, mon koz ek bann kaptenn bato, nou diskite toulezour, mon pas asize, e mon diskite, e zot tou mon diskite. Nou koz en pti pe lo lekonomi ble, en term ki nou souvan tann koz lo la, e ou en dimoun ki annan bokou lannen leksperyans dan lekonomi ble. Eski vreman nou pe explore lekonomi dan son totalite, nou konnen kwa ki nou pe koz lo la, letan nou pe fer referans a lekonomi ble an se moman? Anyway, ler mon ti tann sa parol, sa non, ekonomi ble ariv Sesel, sorti sa in arive 7 an pase, 7 an, 8 an pase. Menm en pti pe plis ki 9 an pase, wi. Koumsa, sa ekonomi ble konmans ariv dan Sesel. Apre nou deza en ekonomi ble natirel, nou deza en ekonomi ble. E ki zot in pran sa ekonomi ble. Mwan, mon war keksoz pa'n serye. Nanryen pa'n fer depi sa 7 an, sa ekonomi ble, pour peser, pour ed peser, ed Barbara, ed lot dimoun, ed bann longline, akoz i annan bann semi-industrial longline pour Seselwa. E napa nanryen ki'n kapab match. La mon ekspekte la ki keksoz pe al serye, akoz mon annan de meeting avek sa nouvo minis, ek sa bann nouvo dimoun, bann nouvo propriyeter bato, tou bann nouvo lizin, bann sa, ki nou pe met lanmen ansanm pour nou fer sa marse. Akoz i annan keksoz ki annan lavi ladan, i annan larzan dan ekonomi ble. Mwan, mon konn sa byen, mon lavi antye mon'n fer sa. Mon lavi antye mon'n dan live fish, dan Barbara, dan lezel reken, dan tou ki ou kapab konnen ki Sesel i annan, ki mon annan sa leksperyans ladan. I annan larzan dan Sesel. Sa ekonomi ble i parey Dubai ki annan petrol. Nou napa petrol, be selman nou annan lanmer, nou annan nou pwason, nou annan tou la. E nou annan larzan, nou pa bezwen personn, nou pa bezwen demann larzan personn, nou. E parey ler ou reste dan en pale, ou pe mandyan. Nou pa bezwen, nou. Sesel nou bezwen nou focus. Dimoun ki annan leksperyans dan ekonomi ble. Dimoun ki konnen ki mannyer ou kapab tir en trezor. Pa zis vini, pran en marto, tape, ou bezwen rod en pik, rod en lapel, ou pa kapab servi marto pour tir trezor. E mon krwar nou, avek sa nouvo propriyeter lakaz, avek sa nouvo dimoun ki la, avek sa bann nouvo dimoun, ki mon war ki keksoz, mon krwar i pou al dan en bon track, ki zot believe dan nou, zot believe dan bann dimoun parey mwan, parey enn de dimoun ki annan lizin, ki annan en lespri ki pe focus, ki mannyer nou kapab fer sa arive. E mon krwar by lannen prosenn, nou pou make it. OK. E la ou pe koz lekonomi ble dan son perspektiv en pe pli larz, lo kote reveni e tou sa, pour anmenn reveni pour pei. Letan ou pe get sitiasyon lapes isi Sesel, nou osi mazin osi sa kote sa marse domestik, lokal. Ki mannyer ou pou get en pti pe sa sitiasyon li? Ki'n arive, ki'n arive, ti annan lespas 10 an, 7 an pase, 8 an pase, 4 an pase, ti annan lespas, ti annan later pe dormi, ti annan tou keksoz pe dormi. Parey en keksoz, parey ou fer en lakaz ki zoli, ki ou pa reste ladan, ou reste dan lot, dan en pti flat. Sesel ti koumsa. Ti annan later ti kapab donn dimoun, ti annan kapab devlop plis, kapab avans plis, e nou pa focus lo etranze. Parey la ou war Hargo, lizin Central Cold Store, ou pa lev 20 000 met kare later pour donn en konpannyen etranze ki si ti annan Seselwa ki anvi fer biznes, ti kapab koupe par de trwa Seselwa, partaze. E zis nou issue lo sa zafer pwason li menm, bottom fishing, lapes zanfan, konzele, ki nou pou napa ase bato, pou napa ase peser. Si nou expand, nou pou expand, yes. Selman nou bezwen mazin en lot fason ki mannyer nou kapab tir sa pwason dan delo pour nou kapab export li. Akoz nou pou napa ase peser, nou pou napa ase travayer. Wi. E ou'n koz bokou, enn bann dezavantaz oubyen defayans pour nou kapab bouz sa sekter en pe pli devan, se kantite bato ki annan, ki kapab anmenn sa bann prodwi ater pour nou kapab fer serten travay avek. Eski ou mazinen petet dan ou bann proze lavenir annan ou prop laflot bato, Msye Lesperance? Wi, sa i mon plan now, depi last month, mon annan sa nouvo lizin ki mon pe al operate la. Sa nouvo lizin ki mon bezwen thinking now, mon pa ankor mazinen si mon pa dan fresh fish ouswa dan frozen, akoz ki mon statistik ki dir mwan, mon statistik mon lekol, ler mon pe kalkile the percentage bato pour annan kat lizin deza. Kat lizin fresh, e ki mon pou fer senk, e byento pou annan lot ankor pou fer sis. Ou pa kapab diviz 42 bato lo sis, i fer ou set bato, set bato i pa evidan. E ou bezwen annan en fleet bato, si ou annan en fleet bato, where to put, ou napa lespas. Ou lespas i pti, e nou pou expand lizin, yes, i annan pwason. E sa lespas ki pou met ou bato, i pou napa. E ou bezwen vin avek en lot alternativ, ki mannyer ou kapab met ou bann bato osi lo zil, met ou bann masin ice lo zil, e bato li anmenn zis pwason maye, debak pwason maye. Sa ki fodra fer li. Me selman pour establish, ou kapab establish sis, set bato deor, en dizenn bato, Vietnam, vin lapes pour ou. Me pou annan bann issue ki pou annan issue, ou konnen, se pou annan lot issue ki peser pou konplent, pou dir, "Be la pa anmenn bato etranze." I vre. Me selman nou menm nou, nou pou napa ase kapasite si nou esper nou bann bato lokal pour donn nou pwason. By next year, nou pou napa ase, pou napa ase, so, pour nou export. E la nou annan issue touris, zot pou annan bokou touris, ler nou pou donn 450 000 touris pwason, avek 90 000 nou pep pwason, i pou napa ase pour export. Pou napa ase. E ou panse petet ganny en pe plis sipor, ganny valorize en pe plis par bann lotorite lokal konman enternasyonal, ganny sa ekspoze, ganny sa valer ki zot merite, se sa ki ava ankouraz bann dimoun, ou santi ki i annan en mank sa? Ki arive, mon kapab donn, sometime nou pe al tro vit. Nou as a businessman pour fer sa biznes pwason marse. Akoz nou'n sanz trwa gouvernman la, pour le moman la, vitman. Enn prezidan, lot Danny Faure, la Msye Ramkalawan prezidan, in vini, i annan zis de trwa mwan la, ki i ekoute, i ekout nou kantite, en dimoun ki osi dan biznes, deryer dan biznes, i konnen ki savedir biznes, e i konnen i annan sa problenm, be i pou fer li, be selman nou bezwen annan en pe pasyans tou. Akoz i annan, bon, tou dimoun pe degaze, pe fer lizin, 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 lizin pwason, tou dimoun pe ouver lizin pwason. I annan, yes, i annan later pour donn tou dimoun, i pou annan, bann la pou donn later tou dimoun, pou annan pour arive, me selman oli sa pwason? E gouvernman i konnen, i konnen be i napa ase pwason pour donn, ase bato pour donn lizin. Kekfwa i pou tarde en pti pe, akoz i pou tarde, akoz Sesel napa ase peser, kapasite peser, bato, i napa ase. Kekfwa ankor next year, or dan 2 an, lanvironnman, IOTC, lot bann dimoun, European Union, nou ava join ansanm, nou ta kree something, ta gete ki mannyer zot pou ed nou, pour nou ganny plis bato long line, bato konzele, bato modern, modern konzele. Pa bann konmela, bato modern konzele ki annan son ice machine, son chiller abor, pwason ki reste fresh abor, pa pwason ki ou la fer 5 zour, 6 zour, bezwen degaze vin ater, epi gate. Pwason ki reste 20 zour avek ou lo lanmer, menm en mwan, pour li kit li alive dan bato. Kekfwa avek sa, nou kapab ganny sa ed avek bann lot dimoun ki annan eksperyans plis ki nou deor. Kon en dernyen mo, konsey pour bann dimoun ki anvi al lo lanmer, ki anvi pran karyer pour zot lavenir, ki lanmer se sa ki zot ti ava kontan konman karyer. Ki ou annan konsey pour zot? Mwan, mon krwar avek sa lekol maritim ki nou annan, sa lekol maritim ki nou annan, Minister Ledikasyon i bezwen focus en pti pe plis pour lekol maritim. Fer plis dimoun, fer plis marmay. Akoz nou annan ase dokter, nou annan ase pilot, nou annan ase ta keksoz, nou annan ase travayer lotel, travayer isi. Nou napa ase peser Seselwa. E annou focus, annou fer marmay konmanse. Ler ou al lekol, si ou santi ou pe tonm dernyen, ou dan C, A, D, A, E, mon ti parey. Ler mon santi mwan, mon dan premye D, premye C, E, ler mon ariv 12 an, mon ankor dan D, mon sorti. Mon paran, mon sorti, mon al travay. Mon al lapes. Akoz lapes pa bezwen ledikasyon. Ou bezwen sa eksperyans ki ou paran, bann dimoun i a montre ou. Kote koray i ete, ek montanny, avek far, avek lalin, avek soley, avek diferan montanny ou servi sa. Me selman fodre ou annan sa pasyon pour fer li. Ou bezwen fer li. Ou paran i bezwen pous ou. Ou paran bezwen dir ou, be la mon piti, ou pa pe fer byen lekol. Al lapes avek gran tonton laba, al lapes avek ou kouzen, al lapes avek ou paren. I ava anmenn ou, i ava take care avek ou. Pa la dan mon lipye, ou pa vin aprann dokter akoz ou pa kapab fer dokter. Ou pa kapab fer bann lot keksoz. Ou louvraz se al lapes. OK, alors, en mo lankourazman pour bann ki petet akademikman pa neseserman for, me i annan debousman dan lezot sekter, lapes parey Msye Lesperance in fer mansyon. Mersi bokou pour vin avek nou tanto. In en plezir pour nou ganny ou lo plato Economic Watch e bonn sans avek ou bann proze ki ou pe antreprann, msye. Mersi, mersi. E ou ki'n swiv nou tanto dan Economic Watch, mersi bokou pour ou fidelite e i reste zis pour nou gard randevou avek ou pour nou prosen progranm laprosenn fwa. Antretan, kontinyen fer ou lekonomi. Bonswar.